Bodong ya. Bodong lo. Ih, gue yang ngempanin, gue yang usaha, lu main ngaku-ngakuin. Aja lo. Jangan mentang-mentang punya bodong lo. Eh, lu macam-macam sama gua, hah? Lu macam-macam. Lu jangan mentang-mentang punya bodong. Hah? Lu macam-macam. Eh, Dateng-dateng. Lu jangan megangin gue. Lagi siapa yang megangin? Eh, udah, ya, udah, ya. Lah. Pok. Gue bangun nih, udah penuh. Eh, Pok Gambreng, beli minyak dong. Abis, lu beli aja di warung Pojontor. Ya, jauh-jauh lagi dong. Gara-gara si Umi numpahin minyak, Aida tuh disuruh beli. Ntar tuh si Umi, gue jitak sampai rumah. Tuh tuh, abangnya si Umi, satu-satunya tuh yang paling bangor deh. Emang kerjaan bangor. Itu berantem terus deh sama si Umi. Denger kan tadi si Umi tuh mau dijitak. Ih, jahat ye. Jahat. Sekarang Pak Kucai mendingan ke rumah Aye aja. Hah? Bersihin badan dulu, ya. Bener nih. Iya, ntar sore Pak Kucai Aye anterin ke rumahnya Bang Jali buat ngomongin masalah nih. Ntar kalau kagak bisa Aye bantu deh ngomongnya. Yuk. Ayo deh. Tapi mulai deh ngoceh deh, lecok, ngember. Aduh, lagian ngapain juga sih lo ajak orang-orang kayak gitu kemari-mari, ha? Udah makannya lahok banget lagi. Jatah makan gue diembat juga. Mana di kamar mandi lama banget lagi. Hampir 2 jam dia bertelur di kamar mandi. Hah? Gue dari tadi udah kebelet nih, sampai kagak jadi lagi deh tuh. Aduh bang, namanya juga orang susah, ya kudu kita bantu dong. Coba deh abang rasain, gimana rasanya kalau kita kehilangan anak gara-gara diambil orang. Cobalah untuk merasakan penderitaan Pak Kucai. Iya sih, iya ngerti gue. Tapi apa perlunya kita kudu nolongin orang yang gak tahu diri kayak begitu? Ini sore juga Aye mau nganterin dia ke rumahnya Bang Jali supaya dia bisa nyelesain masalah ini sampai tuntas tas-tas. Aduh, lo tuh kalau ada masalah sama Rugaya demen banget sih ya. Emang sih lo baik sama dia, tapi banyak siriknya, tau gak? Ada aja masalah sedikit story nih, lantas dia lo bahas tuntas. Hah, sembarangan ya. Aye kok dikata sirik? Hah, sirik itu kan makanan nenek-nenek. Ih, entu siri oon. Udah, pokoknya gue kagak mau tahu lagi. Gue kagak mau denger lagi lo ribut-ribut sama Rugaye. Malu, udah tua lo, malu sama ayam. Lihat ya, kalau Aye sudah berniat untuk membela kebenaran, tak satu pun dapat menghalangiku. Tak terkecuali engkau, Dodon balon buah melon. Sep. Ngopret, gudut. Enggak. Hai. Ya sudah siap. Abang sudah siap ya, Bang? Alah, oh, ini pakai baju gue lagi kan tuh ah. Pinjam sebentar. Dia pelit nih, nggak kayak bininya. Tuh kan. Yuk, kita berangkat aja ya. Don, tunggu rumah ya. Ntar kalau ada tukang kredit datang kemari nyariin Aye, gonggongin aja, ye. Oke, kita mau pergi ngaji. Lu mau jadi apa sih ya? Kecil kagak mau belajar agama, gede lu jadi penjahit. Penjahit. Jahat. Ntar gue botakin kepala lu ya. Ada nih botakin daripada pergi ngaji. Astagfirullahaladzim, lu Mi, kenapa sih Mi? Si Udin sama si Puput tuh di jalan dari tadi ke musola buat ngaji. Udah giliran lo. Susah amat sih lo. Umi, lo kenapa sih ya? Lo kagak sari-sarinya kayak begini. Biasanya lo paling demen kalau disuruh ngaji. Katanya ustadznya kece. Oga. Mulai sekarang Aye kagak mau ngaji, kagak mau sekolah, kagak mau keluar rumah. Begini nih. Nih, begini emang nih. Emang belum lama lu ya. Lu belum pernah kena pecik gue ya. Ya, udah. Tau, asal lu tahu ya. Lu kenalin nih gue, babe lu nih. Babe lu tega buat mecut orang kalau diajarin sholat, diajarin ngaji kagak mau. Rogaya, lu minggir. Dak, dedok, nggak usah bodoh. Iya, sabar. Lu abang sabar. Bintang Virgo tuh kudu sabar, ya. Lagi si Umi, apa sih lu kagak mau? Takutnya. Takut kenapa? Katanya lu demen sama ustadznya. Tahu. Bukan itu. Tapi Aye takut sama bapak-bapak yang aku jadi babe Aye. Bapak, Bapak. Artinya sama bapak bukan orang tua Aye dong. Ih, mulai. alasan ya. Pokoknya nggak ada alasan-alasan nih. Lu sekarang lu ngaji, gua anterin ke musola. Ayo, cepetan gua pecut juga. Babe nggak mau. Stop. Ah, itu dia intinya. Jangan sekali-sekali nyabet anak aye. Eh, Langkah hidung mayat. Tuh, Be, yang aku jadi babe aye itunya. Kutil, lu masuk rumah orang kagak assalamualaikum. Cendol. Aye ini babenya si Umi yang asli. Ini enak aja. Jali, kembalikan Umi padaku. Alias Yeti, Juliati, Titi, Meliti sebelum membeli. Hah? Ini apa-apaan sih lo? Aye babenya si Umi. Terang sama dia. Lu jangan seenak bodong ya. Bodong lo. Ih, gue yang ngempanin, gue yang usaha, lu main ngaku-ngakuin. Aja lo. Jangan mentang-mentang punya bodong lo. Lu macam-macam sama gua, hah? Lu macam-macam. Lu jangan mentang-mentang punya bodong. Hah? Lu macam-macam. Dateng dah. Lu jangan megangin gue. Lagi siapa yang megangin? Udah, ya. Udah, ya. Ngapain nih, Boy? Ini lagi pisang Ambon. Lu mau ngapain? Ayah tujuannya cuma untuk nengahin aja, ya. Ayah bukan ikut campur. Cuman ayah usulin aja sama Bang Jali supaya nyerahin si Umi ke tangannya Pak Kucai. Ih, enak aja anak gue mau diserahin orang kayak gitu. Tak Umi. usah ya. Kemarilah Umi. Ya, jangan mau. Kau anakku. Iya Babe nggak benar. bakalan kasar kayak dia, Mi. Tatun. Dia cendol, Mi. Jangan mau sama dia, Mi. Ini Babe, Mi. Babe menyayangimu, Mi. Ini siapa sih? Babe tahu. Pasti lu punya tompel di punggung kan? Terus lu punya udel yang bodong kan? Loh, kok tahu? Ya tahu dong. Mi. Umi. Udah, lu nggak usah sandiwaraan, Pokoknya, Umi, mau kemana lo, Mi? Bi, kok nangisnya tambah kenceng aja? Hah? Aduh, jangan gitu dong. Aduh, Po jadi bingung nih, Kak Beki jadi bingung. Gimana sih? Udah deh. Daripada si Enggi nangis terus nih, Kak Beki mau nganterin Enggi. Cep. Kak Beki mau nganterin Enggi ke rumahnya babenya ya. Iya. Deh, Kak Beki anterin. Adik-adik di rumah. Kak Beki permisi dulu ya, nganterin Enggi dulu. Ntar kita ketemu lagi minggu depan. Ini nonton dulu sampai kelar ya. Yuk, assalamualaikum ya. Umi, lu tuh sebenarnya anak mak lu, nyak, asli lu. Iya, lu tuh bukan anak pungut. Orang yang bilang lu tuh anaknya dia, itu bohong. Iya, Mi. Nanya Mumun aja kan lihat waktu dilahirin, Mi. Oe-oenya aja masih kedengeran nih di kuping. Tapi kenapa tuh bapak bisa tahu kalau ayah punya tompel di punggung? Terusnya dia juga udah tahu kalau udah ayah bodong. Dia cuma nebak aja kali. Nebak-nebak, emangnya kuis. Ya udah deh, pokoknya lu percayain aja deh apa katanya Mumun. Lu tuh sebenarnya tuh aslinya anaknya si Jali sama si Gaye. Lu bukan anak pungut. Emang gundu bopak pungut. Saya bingung nih mana yang benar. Kadang-kadang saya juga sering merasa nya sama babe suka pilih kasih gitu. Mana ada sih orang tua yang pilih kasih, yang ngebeda-bedain anaknya. Sama rata. Semuanya sama. Baik elu, terus si Udin, si Puput, kan sama aja kagak beda. Umi. Tuh. Umi anaknya, Mi. Yang ngandungin Umi 11 bulan. Iya. Mi, lu tuh anaknya nyak sama babe, tau gak lu? Waktu nyak lu ngidam aja, dia minta semangka berdaun sirih, gue cariin, Mi. Tapi kenapa tuh bapak-bapak bisa tahu kalau saya punya ciri-ciri begituan? Dia dikasih tahu polisa. Nah, Waktu masih kecil lo kan suka mandi di kali. Jadinya tuh polisa tahu semua ciri-ciri lo. Iya, dari ujung kaki sampai ujung pala dia tahu ciri-ciri lu, Mi. Polisa apa maksudnya sih? Ngasih tahu aib aye? Dia tuh emang udah gedek sama lu. Soalnya lu suka bengal sama dia. Oh. Terusnya Pak Kucai juga, Mi. Ternyata dia orang gila. Hah? Dia orang gila. Iya. Tadi ada pegawai dari rumah sakit orang gila. Apa namanya? Sakit jiwa. Sakit jiwa.